Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut, tassa inuit 1100-nik ikinnerunngitsut peqataaffigisaannik DHL Tele-Post Stafettimi Nuummi maannakkorpiaq arpatsinersaarsuaqarpoq. Arpattut iligiikkaarlutik tallimaallutik kilometerit tallimat tulleriiaallutik arpattassavaat, tassa stafettimik arpatsineqartassallutik. KNR-imiillu peqataatitaqarpugut. Dorthea maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Dorthea, arpatsitsinersi imaluunniit arpannersi ilissi qanormitaava ingerlava? Arpannerput imaluunniit arpanneq tamaat? Ilissi arpannersi, aap. Tassa arpannerput ajunngitsorujussuuvoq, tamatta suli ingerlavoq, kisianni suli tamakkinngilagut naammassisoq, kingullerpaat Aatsaannguaq saneqquteqqammerpoq. Holdi marluuvugut, kisianni suli ingerlasoqarpoq. Tassa aallarninnitsinni oqarpugut 1100-nik ikinnerunngitsut arpaqataasut. Tamanna ilumoorpa? Ja, tassa holdi 220-upput, taava gangimi tallimani gangeraanni taava 1100 missaani peqataapput. Kikkunuku arpaqataasut? Suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit arpaqataapput, soorlu Tele-Posti, Air Greenland, politiit, Naalakkersuisut, assigiinngitsorpassuit tassa suliffeqarfiit peqataapput. Imatut timersornermi. Taava nikorfaqateqarpunga aamma arpaqataasoq. Qaa, aap. Erniaq Zeeb, illit arpaqataavutit, qanorpa 5 kilometeri arpallugu? Nuannersorujussuuvoq ilaalluni, tassami qiimmassaasullu akornanniilluni nuannersorujussuuvoq. Tele-Postiminngaanniit illit arpaqataavutit. Qassit minutserpiuk 5 kilometeri? Tassa 24 minutsit missaani ingerlavara. Aatsaat taama sukkatigivit? Tassa eqqaamasannik aatsaat taama sukkatigivunga, suu, sukkanerunikuusorinngivirpunga. Qujanaq. Ja. Maanngaanniit qujavugut. Ja, uattaaq Dortheamut qujavugut, tassa kilometerit tallimaannaat arpanneqartussaammata ukilertunik tusaaqarnissarput naatsorsuutiginngilarput.